Penonton, ini siapa nih yang bego ya? Buset, gua kalah mulu. Mana udah lapar. Eh buset. Plastiknya doang dipakai, ingat banget tuh. Ya, ilah. Udah. Oh, kenapa? Aduh, Le. Sakit gua, Le. Meriang. Iya. Hujanan kemarin, Le. Nah, iya. Demam nih, demam nih. Selesma nih. Kita jalan-jalan yuk. Ya, buset, orang lagi sakit, jangan jalan-jalan. Tuh, kemana jalan-jalannya? Ya, refreshing kemana kek? Wah, lu kemarin aja gua sengsara, belangsak gua. Sekarang gua kagak. Punya duit kagak sekarang? Tenang aja. Bener. Bener. Kalau haus kita tinggal minum. Minum apaan? Minum air rempah. Ayo, ayo udah. Kemana jalan-jalannya? Ya kemana aja lu tahu. Ya, ya kemarin ya. Iya. Ah, bangsa gua kemarin. Kita biar sembuh lu. Udah lah. Iya gua beli tuh nih. Ini tuh ketinggalan. Iya. Iya, ketinggalan ini ya. Ayo dah. Udah. Wah, Le, lu katanya mau ajak jalan-jalan. Lah ini apaan? Comberan, Le. Jalan-jalan kita. Ya, elah. Jalan-jalan sih jalan-jalan. Comberan ini mah. Tadi gua ngajak jalan-jalan. Buset, mana panas begini. Nah, biarin lu, biar sehat lu. Wah, lu mah, Le. Jalan-jalan. Mana nggak bawa air lagi. Nah, kita katanya haus. Gitu ya. Minum comberan. Aduh, ya. Le, Ngajak jalan-jalan biar fresh, Le. Iya sih bener. Tapi kan masa jalan-jalan doang, Le, kita nggak ada air, kita apa? Makan apa gitu, Kek? Mancing apa gimana sih? Secara dua kali dong. Dah, ini mah sengsara lagi, Le, Le. Hah? Apa? Iya, mau apa? Wah, gitu ya, dari kemarin jalan-jalan, gua nggak diajakin makan apa jajan apa. Panas banget ya. Lumayan loh, kita dapat loh. Udah, saya yang makan ya. Hah? Saya yang makan, saya lapar. Lah, nggak bisa begitu loh. Saya yang lapar, apa kan nggak lapar? Lah, sama. Lapar. Iya. Ya udah. Yang adil. Ini bagi dua, bagi dua, bagi dua. Sweet. Iya, kalau sweet kan yang menang makan. Yang kalah. Oh iya, iya. Ya, yang kalah jangan makan. Yang kalah jangan makan ya. Resiko. Resiko ya. Iya. Udah, ayo. Kalau dibagi dua kan tetap lapar loh. Ya udah, sweet lah. Sweet. 1, 2, he. Sama. He. Ah, saya yang menang ya. Lu apa gunting? Gunting. Wah. Kertas. Dulu. Kalah lah, di mana-mana juga kalah loh kalau kertas mah. Nih, kalau guntingnya mintur, bisa nggak gunting kertas mintur? Nggak tajam. Ya. Ya nggak bisa. Guntingnya. Terus berarti mintul guntingnya itu. Saya yang Lah menang. kalah. Oh, kalah. Lah guntingnya mintul dibuang, nggak dipakai lagi. Oh iya juga ya. Ya kan? Kalah berarti kan enggak. Gitu loh. Kalau gunting Cina. Kok dia yang menang ya? Perasaan gua gunting. Gunting mintul. Enggak lah, lagi ah. Penasaran masa saya yang salah, Bang? Ayo. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Aha. Ya, batu dah. Batu, gua kertas. Ya. Loh, gundel-gundel-gundel gue buang batunya. Ya, kalah lagi dong. Kalah. Ya, nggak keisi lagi perut saya dong. Kan perjanjian, ya kan? Ya, elah ampun dah, Mak. Mak. Mumpung ada RT Ucut. Di RT juga kampret, mau lapar kagak ada. Aduh. Gurih juga lo. Gurih sih gurih. Eh, duit dulu. Ini jangan dihabisin lah. Buset deh. Barangkali ini kayak saya sekarang menang nih. Oke ya. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nah. Apa? Menang kertas. Dibungkus, gumpal-gumpal, buang. Nggak bisa gitu. Eh, menang ah udah. Saya Kertasnya menang. Kertas minyak. Lah, terus? Habis sama batu diulek-ulek. Kalah. Coba kertas diulek-ulek ke batu. Sobek dong. Sobek. Kalah kan? Lah, menang batu lo. Batu lagi Lah enggak? Iya. Lah, harusnya kan saya yang menang kan kertas. Kertasnya basah. Nggak bisa. Kertas basah. Perasaan ada yang nggak beres ini, Bang. Terus gimana? Oh, shoot lagi. Wah, ada yang nggak beres ini. Lah, masa saya gunting kalah, Saya menang. Kertas kalah, Saya menang. Menang nih. Ya, ayo. Yaudah, ayo. Tapi benar nih, kali ini saya menang ya. Kayaknya. Benar. Iya, ayo. Jangan kalah lagi, udah lapar ini. Lah, itu kan sulit kita. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nah, batu. Gua kertas. Kalah lagi dong. Kalah lo. Batu, batunya kecil, gua kertas gede. Lah. Gua udah gua buang. Ya kan? Ya, kalah lagi dah. Aduh. Udah. Penonton, ini siapa ini yang bego ya? Buset, gua kalah mulu. Mana udah lapar. Buset. Plastiknya doang dipakai nggak banyak tuh. Ya, elah. Udah nggak bisa tweet lagi habis. Udah bodo amat ah, mau ngambek ah. Udah, bodo amat ah, mau pergi ah. Mau jalan-jalan sana dah sendiri lah. Ah,